Esperanto estas unika lingvo. Ne nur la plej granda konstruita lingvo en la mondo, ĝi estas la sola lingvo inventita de unu homo kun denaskaj parolantoj. Kreita por kunigi homojn el ĉiu loko de la mondo, por iuj infanoj ĉi tiu lingvo estas la lingvo de la hejmo, de la gepatroj kaj gefratoj. Kompreneble, ili ankaŭ lernis la nacian lingvon de sia lando. Por ili, paroli Esperanton estas tiel normala kiel paroli la anglan, francan aŭ germanan. Sed kial? Kiel paroli Esperanton al infano ekde la nasko? Kio estas la sperto de tiuj familioj? Ĉu la infanoj sukcese regas la lingvon? Ĉu vere eblas paroli iun artefaritan lingvon denaske? Ĉu la nepoj benas ilin, aŭ ĉu estas vana espero? Mi estas Marek el Ĉeĥio. Kaj mi estas Rosaria ankaŭ el Ĉeĥio. Kaj ni estas Esperanto-parolantoj. Ĉu ni estas esperantistoj? Yes. Filmos nin. Esperanto estas la lingvo por ni. Esperanto estas la lingvo por ni. Por lerni pli, mi venis al Brno, Ĉeĥio, por la renkontiĝo de Esperantaj familioj, konata kiel REF. REF estas ĉiujara evento por familioj kiuj parolas Esperanton kiel hejmlingvo. La renkontiĝo unue okazis en 1979, kaj ĉiujare estas la 47. okazaĵo. Samtempe okazis renkontiĝo de la verdaj skoltoj, skoltgrupo kiu uzas Esperanton kiel komuna lingvo. Dum 10 tagoj, entute 41 infanoj kaj 48 plenkreskuloj el 10 landoj partoprenis. Do, kio estas REF, kaj kiel ili venis ĉi tie? REF estas la renkontiĝo de Esperanto-familioj. Ĝi estas speciala renkontiĝo kiun oni ne reklamas, eĉ ne inter esperantistoj. Kaj problemo estas, ke vi devas paroli Esperanton jam bone por veni ĉi tien, aŭ almenaŭ esti infano kaj paroli laŭ infana nivelo, kaj ĉefe uzi la lingvon en familio. Kaj do, se homoj kiuj ne havas familion, eble se ili planas povas veni jam ĉi tien por lerni de aliaj, sed la ideo estas uzi la lingvon en kontakto kun infanoj kaj laŭeble denaske instrui al ili. Mi ĝin organizas, sed ni ĉi tie partoprenas unuan fojon. Do laŭ mia scio, REF estas por denaskuloj loko, kie ili povas uzi Esperanton ĉiutage kiel solan lingvon, ĉefan lingvon, kaj estas unika etoso por ilia tuta jaro. Ni partoprenas REF la unuan fojon, kaj ni esperas, ke ni kolektos spertojn de aliaj partoprenantoj, kaj ni ĝuos nian tempon. Ĉi tiu estas mia unua REF, kaj mi venis ĉi tien el Barcelono, ĉar mi pensas, ke tio povas helpi al ŝi vidi, ke tiu lingvo ne estas nur la lingvo de la patro, sed la lingvo de aliaj geinfanoj, ĉar ĉe ni ne konas aliaj infanoj. Do REF certe ne estas iu programplena renkontiĝo, kaj ĝi estas pli longa, ĝi daŭras 10 tagojn, por ke la infanoj havu tempon konatiĝi kaj perdi la honton, kiun ili havas en la komenco, eble por poste fariĝi amikoj kaj en la fino diri ĉu vi venos la sekvan jaron. Estas interese, ke organizas ĝin familioj por si mem. Ne estas iu organizo, jam 47 jarojn nun estas simple la familio post familio. Nu, mi vere ŝatas pri tiu ĉi REF la lokon, que estas multe da naturo grandega herbejo, kaj do ni vere ne devas devigi la infanojn fari ion ajn, ni povas simple lasi ilin, kaj ili mem spertas ke homoj parolas Esperanton, kaj se ili volas partopreni en la programo, tio bonas, se ili volas nur kuri la tutan tempon, tio ankaŭ bonas. Estas tiom grava, ĉar hejme en sia insulo ni diru, ni estas unuopaj ofte, ĉu ne? La plej multaj familioj ne havas apude aliajn Esperanto-familiojn, kaj la infanoj ne spertas, ke estas aliaj infanoj kiuj parolas Esperanton, kaj estas tiom grave, ke ili lernu, ke ili ne estas iuj
unuopuloj, sed ke estas aliaj infanoj kaj ke efektive eblas komuniki en tiu lingvo. Kaj ofte estas tiel ke dum la unuaj tagoj ili ne kuraĝas paroli Esperanton, sed tiam eble fine de la unua semajno ili ekbalbutas la unuajn vortojn kaj kelkajn tagojn poste ili eble jam flue parolas. No, mi en ref ŝatas ion desegni aŭ tiel, ĉar tion tie ĉiam almenaŭ ion faras. Ekzemple, hieraŭ mi desegnis kaj skribis la programon. Do kiel Esperanto? Kio estas Esperanto por ĉi tiuj homoj, por ke ili volas instrui ĝin al siaj infanoj? Do, nuntempe Esperanto estas lingvo kiu havas rolon gravan en mia vivo. Ĝi estas lingvo per kiu mi havis multajn spertojn, per kiu mi konektiĝis kun multaj homoj. Ĝi estas lingvo kiu ankaŭ reprezentas idealojn de paco, justeco, internacieco, kaj ĝi iĝis eĉ familia lingvo, ĉar estas la lingvo kiun mi parolas kun mia filo Leonardo. Ni estas familio kiu loĝas en Slovakio. Mi estas slovako kaj mia kara edzino devenas de Latvio. Nia komuna lingvo estas Esperanto, ekde kiam ni konatiĝis. Ĉar pere de Esperanto ni konatiĝis. Kaj tiu lingvo iĝis nia familia lingvo. Kaj ni konatiĝis antaŭ 20 jaroj per retpaĝo Lernu.net. Kaj jes, kaj nun niaj infanoj estas denaskuloj, ke ili aŭdas ankaŭ kiel gepatroj inter si parolas Esperante. Estas ilia fakte unua kaj patrina lingvo Esperanto. Nia familia lingvo, kaj io kio estas nur de mi kaj la infanoj, kion aliaj ne konas, sed kion ni povas prezenti al ili, akcepti gastojn per tio, kaj foje veni al renkontiĝoj kiel ref, kie ni uzas ĝin kiel plenan lingvon por paroli kun amikoj de tuta mondo. No, mi ĝin scias jam de naskiĝo, ĉar paĉjo al mi ĝin instruis. Ĉio. Do simple estas la ĉefa enhavo de mia vivo, ĉar mi havas tiom da amikinoj kaj amikoj kaj kiuj estas tiom gravaj al mi kaj ili estas tiom interesaj, ĉar ili venas de diversaj landoj kaj ili volas komuniki kun aliaj lingvoj kaj aliaj kulturoj. Por mi ĝi estas, kvankam mi ne vere multe aktivas en la movado, apenaŭ aktivas en la movado ekster la akademio, tamen tago de mia ĉiutaga vivo, parto de mia ĉiutaga vivo kaj ankaŭ parto de mia identeco, mi dirus, ĉar mi ne povus pri ĝi rezigni efektive, mi imagas, ĉar ĝi estas ĉiutaga vivo kun miaj 2 infanoj. Lingvo kiel ĉiuj naciaj lingvoj, tiel estas ankaŭ por ni, ĉar ni uzas ĝin hejme ĉiutage. Normala komunikado. Ni sufiĉe malmulte aktivas en movado, ne tre renkontiĝas kun aliaj esperantistoj en iuj lokaj kluboj kaj tiel, do por ni estas nia sekreta hejma lingvo. Kaj pli malpli tio estas ĉio. Jes, do por mi Esperanto estas maniero esti iel tre internacia homo, kiu mi ĉiam tre ŝatis, do mi ja kreskis en familio relative internacia, kun argentina kaj germana deveno, kaj ankaŭ miaj gepatroj loĝis en multaj aliaj landoj, ankaŭ mi iomete kiel infaneto ankoraŭ en Brazilo ekzemple, kaj
por mi tiam do tiu kio por aliaj homoj estas normala, ke oni havas sian nacion kaj tio estas kvazaŭ la fokuso de onia vivo. Tio por mi neniam havis tion da senso, mi tiam sentis min multe pli internacia. Kaj nun la ĉefa demando. Kial ili decidis instrui Esperanton kiel denaska lingvo al sia infano? Ĉar ni parolas Esperanton kiel geedzoj inter si, do estis tute nature, ni neniel speciale ne instruas ilin. Por mi ŝlosila momento estis, kiam mi vidis 3 knabinojn, kiuj sidis en la sablujo kaj ludis per sablo, kaj unu petis la alian doni ion, kiu kuŝis apud ŝi, kaj demandis tamen en la nacia lingvo, kaj la alia infano kompreneble ne reagis, kaj tiam la infano ŝanĝis al Esperanto, kaj subite ili 3 inter si ekparolis Esperanton, kaj tio ŝajnis do kvazaŭ oni faris tiun scenon por televido, por reklama filmo pri Esperanto, kaj min kaptis la afero mian koron, ĝi kaptis, kaj mi pensis do ekde hodiaŭ mi parolas Esperanton al mia filo. Ĉar laŭ mia opinio Esperanto estas potenca lingvo, kaj tio estas bona lingvo por cerbumado kaj interkompreno inter popoloj. Kaj mi pensas, ke amuze estus esti denaskulo. Por mi estas maniero kundividi kun li ion kio estas grava en mia vivo, kaj mi vidis ke estas multaj esperantaj denaskuloj kiujn mi renkontas en Esperanto-renkontiĝoj, kaj mi ŝatus ke tiujn specialajn spertojn povu ankaŭ havi mia filo. Do estis malfacila decido, ĉar mi ne sciis ĉu ŝi donos ion bona al ŝi, kaj mi multe lernis pri instruado de Esperanto al la gefiloj. Kaj finfine mi post multe da serĉado mi decidis kaj mia edzino permesis al mi fari tion. Yes, miaj infanoj lernas ĝin de mi, kaj mi kiel esperantisto longtempa deziris transdoni tiun sperton de la lingvo al la infanoj ekde malalta aĝo. Mia edzino ne estas esperantistino, sed kiam ni konatiĝis, ŝi ŝatis la ideon, ŝi komencis iradi al esperantaj renkontiĝoj, ŝi rapide progresis, kvankam ŝi neniam serioze lernis la lingvon, sed kiam vi poste estas hejme kun infanoj, parolas al ili 2-3 jarojn, ili ne multe respondas, sed la edzino lernis ĉion, kion ŝi bezonis dum tie. Do jam antaŭ la naskiĝo de miaj gefiloj mi estis tre aktiva en la Esperanto-movado, en la junulara Esperanto-movado, kaj tre entuziasmis pri Esperanto kaj volis daŭrigi pri tio ankaŭ kun la gefiloj, kaj do tiel mi pensis, se mi ĉiukaze volas daŭre iri al Esperanto-aranĝoj, do estas pli facile por la gefiloj se ili ankaŭ povas plene partopreni per tio, ke ili jam scias Esperanton, kaj tio donas al ili novan aliron alla mondo, kiun multe aliaj ne havas, kaj eblon amikiĝi kun aliaj infanoj. Kaj tio tre bone funkciis, ili havas amikojn en diversaj landoj. Do estus bone por mi, ke en la ĉiutaga vivo mi devas paroli Esperanton kun li, do certe tio igus min uzi la lingvon kaj lerni vortojn kiujn alie mi ne lernus, kiujn ne lernintus. Kaj due mi ŝatis la ideon transdoni plian lingvon al li, kaj mi sufiĉe bone regas la anglan, ĉar mi studis angle, mi laboris, mi eĉ loĝis en Aŭstralio dum tempo. Sed la angla ne estas natura, eble ĝi fariĝis pli natura ol Esperanto, sed ĝi estas fremda al mi. Mi ŝategas la anglan kulturon, sed ĝi estas fremda al mi, kaj Esperanto estas
construita por esti pli facile lernebla. Nu, mi ne dirus instrui, mi simple parolas gin kun ili, tio ne estas laŭ plano. Tio ĝuste estas sekvo de tio, ke ĝi iel iĝis parto de mia identeco, kvankam mi neniam aktivis, neniam iris multe inter homojn, mi ne estas tia tipo. Sed tamen iel mi pensis, tio estus bela afero havi tion kun la infanoj. Mi eĉ ne povas tion tiel racie clarigi, simple tio estis afero de sento, kaj mi pensis, estus bene, mi provu, kaj nu, ĝi funkcias de 15 jaroj kun ili, do tio simple estis pli malpli elventra kaj ne elcerba decido, aŭ elkora, ni povus diri elkora decido, pri kiu mi pensis, en la plej malbona okazo mi ĉesos paroli kun ili, sed ĝis nun ne estis. Kion lingvon vi parolas, ŝafoj, ŝafoj, kion diras vi? Ŝafoj, ŝafoj, kion lingvon vi parolas? Marek, vi ludas ŝafon? Yes, voy con mia filino, ne speciale se ti fala. Mi rimarkis ke Esperanto ĉefe estis la patra lingvo de la familioj ĉe REF. Por la pli multo de familioj, nur la patro parolis Esperanton al la infanoj, kaj mi ne renkontis familion kiel nur la patrino parolis Esperanton. Pro tio, neniu de la infanoj estas unulingvanoj, ili ĉiuj parolas almenu unu alian lingvon. Do kiuj estas la lingvoj de la hejmo? Yes, mia edzino ne kapablas paroli Esperanton, do ŝi alparolas la filinon hispane, kaj kiam mi estas kun aliaj homoj, mi alparolas katalune al la filino. Do, mi generale parolas Esperanton kun li, sed ni loĝas en Francujo, do li ankaŭ aŭdas min paroli la francan sufiĉe ofte, inter alie kun lia patrino. Kaj mi ĉefe delegis la transdonadon de la itala al miaj gepatroj, al miaj geavoj, sed li kompreneble foje ankaŭ aŭdas min paroli itale. Kaj krome lia patrino parolas al li en la tvia, kiu estas iu lingvo el Ganao, kaj ŝi ankaŭ ofte aŭskultas aferojn en la angla, do li ankaŭ aŭdas tiun lingvon de tre juna aĝo. En la hejmo Esperanto estas sola lingvo. Yes. Yes. Sed ili parolas kun avino la lokan slovakan lingvon. No, ĉeĥan, kiam mi parolas surpanjon, Cecilian aŭ Antonion, kaj Esperanton, se mi ion diras al paĉjo aŭ al amikoj, kiuj ankaŭ parolas Esperante. Mi parolas kun mia edzino en la angla, ĉar ŝi estas komencantino de Esperanto. Do nuntempe ni devas havi la lingvon, kiu estas reĝata de ni la plej bone. Kaj mia edzino parolas al la bebo en sia lingvo kaj en la angla. Ŝi parolas filipinan lingvon Bisaya. Kaj mi fakte parolas la internacian lingvon Esperanto al la bebo. Kaj mi esperas, ke almenaŭ post REF li komencos ankaŭ iom voli paroli en Esperanto. Salut. Diras REF? Ni estas en REF. REF. Yes. REF. Do, Fabian ĉefe parolas la nederlandan, ĉar ni loĝas en Nederlando kaj li iras al lernejo. Yes, fakte ni konatiĝis per Esperanto, yes, do kiam mi estis 20-jaraĝa, ŝi estis 19-jaraĝa, ni konatiĝis ĉe iu junulara Esperanto-aranĝo, estis ISO, Internacia Seminario de la Germana Esperanto-Junularo, kaj tie ni en la novjara nokto, kiam ĉiuj festis, ni bone konatiĝis tie kaj tuj kuniĝis kiel paro fakte kaj ekde tiam ni estas kune kaj ekde komenco Esperanto estis kvazaŭ la
ĉefa ligilo, la ĉefa komuna ŝatokupo de ni ambaŭ kaj do ni daŭre partoprenas kune en Esperanto-aranĝoj. Ne estas facile organizi aktivaĵojn por junaj infanoj, do pro tio REF ne havas striktan programon. Anstataŭe estas neformalaj okazaĵoj kiel promenadoj kaj ludoj, kaj la familioj partoprenas laŭvole. Sed kion diras aliaj homoj, kiam ili aŭdas ke la gepatroj instruas Esperanton kiel denaska lingvo? Nu, kelkaj estas surprizitaj. Tio estas, mi dirus, la ĉefa reago, surpriziĝo. Fakte ni ne anoncis tion. Ni ankoraŭ ne havas sukceson, do mi ne volas anonci la sukceson antaŭ la unua parolado de la bebo. Certe ni estas por ili iuj stranguloj kun iu kaŝa lingvo, al kiu neniu komprenas. Kaj ofte ankaŭ plendas pri tio, ĉar vere tio estas nur nia sola hejma lingvo, sed ni nenion kaŝas, tio estas nur nia komunikado. Mi credas que ili sentas ĝin mojose. Neniu admonis min, mia familio akceptas tion, eĉ mia patrino komenciĝas lerni la lingvo por povi almenaŭ kompreni kion ŝi diras. Diskutis kun mi pri tio, kvazaŭ tio do estas ja ne tiom senŝava, kial mi ne parolas iun alian, ekzemple la hispanan, kiun mi ankaŭ kapablas paroli, sed bone mi por mi estis tiel ke Esperanto, estis pluraj faktoroj. Estis ke Esperanto sentiĝis pli proksima al mia koro ĉiam, ĉar mi aktive uzis ĝin, mi havis multajn amikojn, kun kiuj mi parolis Esperanton. Kun la hispana ĝi estis ankaŭ ia lingvo de nia familio, sed ne tiel forta kiel la germana ĉe ni, kaj mi ne sentis la saman ligiĝon al ĝi. Ili ofte pensas ke ni estas eksterlandanoj, ili ne komprenas kial du ĉeĥoj parolas alian lingvon al infano, sed estas infanoj en ludejoj, kiuj pensas ke ili parolas angle, aŭskultu, kaj mi komencas ĉeĥe respondi tio ne estas la angla infanoj, ekzistas ankaŭ aliaj lingvoj, kaj tiuj estas Esperanto. Kaj ankaŭ gepatroj en la infanludejoj ĉiam timis min alparoli, ĉar ili pensis ke mi ne parolas ĉeĥe. Do tiam foje mi diras ion ĉeĥe antaŭ la infanoj, por ke aliaj homoj aŭdu ke mi estas ĉeĥo, kaj tio donas okazon por belaj interesaj interparoloj kaj konatiĝoj. Multaj amikoj, mi supozas, pensas ke ĝi estas kuriozaĵo, mi ne scias, eble stultaĵo, aŭ mi ne scias, aŭ io originala, sed probable ne grava. Sed la plimulto probable pensas ke ĝi estas stulta afero, sed ĝi probable ne dolorigas la menson de la infano, do ne gravas. Tre ambigue, do kelkaj estas tre scivolemaj kaj admiras, kaj kelkaj pensas ke tio estas kompleta frenezaĵo, pli malpli tiel. Yes, sed do generale homoj konas nin, ke ni havas foje iom disajn interesojn, ne estas kiel la normaluloj, kaj ili ne tro miras tiam, kiam ili aŭdas, ke nia infano parolas Esperanton. Ni eĉ ricevis retpoŝton de instruisto de Helena pasintjare en Esperanto, ĉar ŝi volis informi pri io dum la ferioj, kaj ŝi skribis por ne ĉagrenigi vin, ke mi ĝenas dum la ferioj, mi verkis la mesaĝon en Esperanto, kaj ŝi kompreneble faris tion per artefarita inteligento, sed estis tiom ĉarme, ĉu ne? Kaj ni respondis en Esperanto, kaj ŝi retradukis kaj komprenis, kaj tio estis tiom pozitiva momento. Ne estis tiel multaj reagoj, estis interese, sed tiuj amikoj jam parte ja sciis jam, ke mi estas Esperanto-parolanto, do almenaŭ ĝi neniel vekis iun kontraŭstaron.
simple maximume miron au ili diris nu jes tiel simple estas nu ja longan tempon vivis en Berlino kio estas sufiĉe internacia urbo kaj tie ne estas strangaĵo ke estas plurlingvaj infanoj. Ĉu estas defio instrui Esperanton al infanoj? Kiu estas la plej malfacila parto? Por baz nivela komunikado kun la bebo mi ne vidas iun ajn problemojn. Iu povas diri ke du vortoj estas malfacilaj por infanoj en Esperanto. Unu vorto por patrino kaj unu por patro, ĉar ili estas pli malfacilaj ol mama, tata, papa. Do tio povas esti malfacila por infano. Nu, en esperantaj renkontiĝoj oni uzas kelkajn vortojn, limigita vortprovizo, kaj en la ĉiutaga vivo oni bezonas scii kiel nomi ĉion. Do mi ĉiutage devas lerni novan vorton en Esperanto por transdoni ĝin al ŝi. Dopo mi estas ĉar ili neniam havas lingvon por komuniki eĉ du. Do kio estas por ili la senco lerni Esperanton? Do fakte Fabian tre bone komprenas kiu estas diversaj lingvoj kaj ke alia lingvo havas alian lokon, sed li simple ĝis nun ne volas lerni Esperanton, ĉar li ne vidis la celon. Kaj nun li estas en refto, eble tio ŝanĝiĝos. Tamen jes, do por la specifaj vortoj por kiu havas la suĉilon en la buŝo tute manĝos ne gravas. Do jes, por specifaj vortoj kiel la suĉilo de la bebo aŭ aliaj ludiloj kaj tiaj aferoj, mi devis ankaŭ komence kompreneble kontroli iel en vortaro, sed ankaŭ kelkajn tiajn specifajn vortojn rilatajn al beboj, infanetoj, kaj tiel plu, oni eĉ ne trovas en normalaj vortaroj aŭ trovas iujn strangajn esperantigojn, kiuj ne estas tiel taŭgaj aŭ ne tiel uzataj. Kaj do, sed estis unu utila verko tiam, kiun mi trovis interrete, iu hejma vortaro de Esperanto, kiun iuj refamilioj faris eble jam antaŭ en la 90-aj jaroj mi pensas ke oni faris ĝin antaŭ longa tempo, do kaj tio mi trovis preskaŭ ĉion kiun mi bezonis el tiu kampo. Kelkajn aferojn mi devis improvizi mem elpensi aŭ ankaŭ jes, mi foje interrete priparolis kun aliaj familioj, kiel ili diras tion, do interŝanĝis mesaĝojn pri tio kaj tiel venis al komunaj decidoj. Do, por lerni Esperanton, ĉu estas io malfacila, kiun vi daŭre ne sukcesas? Ne. Ne, se vi miksas lingvojn tamen, ĉu ne iom? Ĉu vi miksas lingvojn aŭ viaj gefratoj? No, pli multe miaj gefratoj, kaj mi nur se mi ion forgesis aŭ se mi tion ankoraŭ ne scias. Se ĉi tie estas nature kaj mi vidas ke miaj infanoj ekparolas, kvankam hejme, ili efektive la malpli grandaj infanoj ofte ŝanĝas la lingvon aŭ fakte mi rimarkas ke foje ili ne parolas plu Esperante al mi kaj iel malaperas dum la frazo tiuj vortoj. Fariĝas ĉeĥa lingvo. Ni ne scias, ĉar ni ne instruas. Sed por ni malfacila eble estis, ke ne ekzistas multaj aĵoj en Esperanto por beboj, kompare kun naciaj lingvoj. Niko. Ne, ni ne faras stultaĵojn, venu ĉi tie ludi. Aparte kun knabo, kiu povas esti, kiel diri, kiu povas malbone konduti aŭ aĉumi, do foje mi vere devas diri ion tre precize, ĉar mi povas vidi ke ekzemple hieraŭ dum la vespermanĝo li tenis la teleron kun nudeloj en ĝi kaj kun likva saŭco, kaj mi ankaŭ devis preni mian, kaj li devis iri al la tablo por surtabligi ĝin, kaj kompreneble do li scias, sed li pensas pri aliaj aferoj, kaj mi povas
mi povas anticipi, mi povas vidi che li ne concentrigas, kai jes subite compreneble li ne faris tion horizontale, kai li verŝis la saŭcon, sed nur ĉar li pli koncentriĝis, li ne konscias ke li tenas. Kaj tre ofte mi vidas ke li estas farunta ion, kaj mi volas malebligi tion, sed mi ne havas la rapidecon kaj la ĝustajn vortojn kaj verbojn por diri ne faru tion ĉar tio okazos. Do tio estas malfacile kaj do tre ofte mi devas uzi la francan por esti sufiĉe rapida, kaj bedaŭrinde mi ofte admonas lin kaj riproĉas lin en la franca. Kaj antaŭ nelonge, antaŭ kelkaj tagoj, li riproĉis min, ke mi ne parolas al li la francan, kaj ke mi parolas al lin la francan nur kiam mi skoldas lin. Komence por mi estis strange paroli ne mian denaskan lingvon. Kaj mi devis ĉiam iom, estis tiu, kiun mi antaŭe diris, tiu aldona paŝo paroli fremdan lingvon, kaj ĉefe en publiko. Por mi tio estis mi devis alkutimiĝi al tio. Sed krome, do kompreneble oni devas multe kontroli vortojn. Kaj inventi eĉvortojn. Yes. Sed tio bone funkciis. Fakte ne estis tiom malfacile, kiom mi imagis. Mi metos iomete da nigraĵo en ĝi. Ĉu vi vidas nun la akvo estas iomete nigra? Yes, mi vidas. Tute estas nigra. Poste ĉu Instrui lingvon ne estu nur laboro, do mi demandis, ĉu io amuza aŭ interesa okazis dum la lernado de Esperanto. Do, li ancora ne multe parolis ĝin, sed mi dirus ke estas sufiĉe reprezenta de la infana sinteno, ke la nura vorto kiun li diras en Esperanto estas ne. Mirigas min ofte vidi kiel ŝi uzas novajn vortojn. Exemple, ŝi nun uzas la vorton ĉar. Antaŭ kelkaj monatoj, kiam mi demandis al ŝi kial kotopo, ŝi respondis al mi en la kataluna, kaj nun jam komencas uzi ĉar. Fakte la amuza afero estas ke pli la sola frazo kiun li lernis, kaj mi komencas kelkaj monatoj estis mi estas komencanto. Kiel mi instruis, mi havis tutan tabulon da afero kiun mi provis instrui al li, kaj nur restis ĉe li mi estas komencanto. Kiam estis malgranda, tiam mi diris anstataŭ neĝulag, ĉar ĉeĥe ĝi estas Sněhulag, do mi ĝin miksis, kaj anstataŭ papilio, kio estas ĉeĥe motil, mi diris motilio. La infano estas vere kreemaj kaj foje amuzas la gepatrojn per tiuj siaj kreaĵoj kaj daŭras al mi ĝis mi malĉifras kion la infano intencis diri. Eble kiam ili klopodas uzi tiun Esperantan logikon ankaŭ en slovaka lingvo, ke ili miksas tion kaj donas tiuj sufiksoj kaj tiaj aĵoj kvazaŭ estus Esperanto. Estis iom aŭtuna tago, kaj mi rimarkis, estas iomete tro malvarme, mi pensis, ke estas pli malvarme, kaj mi diris tiel pli al mi, ol al ili, mi diris, mi devus preni la pli varmajn ŝuojn. Kaj tiam la pli aĝa infano diris, jam pentesta, ĉar kaj tiel lerte kombinis tion jam tempesta, kiun mi foje simple diris, kiam estas tempo iri, ĉar tio estas sufiĉe konata proverbo, kiun oni ankaŭ uzas en la ĉiutaga vivo. Hop, infanoj, surmetu viajn ŝuojn, jam tempesta, ni devas iri. Kun la vorto pento, kaj tio estis kaj amuza, kaj ankaŭ surprizis min iomete pri tiu sufiĉa lingva sperto, kiu estis necesa por tio.
Sed la plej grava demando, ĉu la infanoj uzas Esperanton? En du lingvaj familioj ofte okazas ke la infanoj komprenas, sed ne uzas la duan lingvon. Ĉu la gepatroj spertis ĉi tion? Ŝi baldaŭ iĝos trijara, do ankoraŭ ne tute regas la lingvon, sed ĉio kion ŝi lernas en la hispana kaj en la kataluna, ankaŭ mi penas ke ŝi lernu en Esperanto. Fakte ili ĉiuj, do bone la plej juna mi ankoraŭ ne povas diri, sed la pli aĝaj, kiuj havas 17, 14 kaj 10 jarojn, ili ĉiuj tre bone parolas Esperanton, aktive ankaŭ, jes, ĉar mi ĉiam iris al Esperanto-aranĝoj kaj tie ili ĉiuj amikiĝis kun similaĝaj infanoj kaj ankaŭ infanoj el aliaj landoj, kiuj ne, do, kie la komunikado eblis nur per Esperanto, kaj tio funkciis sufiĉe bone, do ĉiam estis tiel, ke eble dum la unuaj 3-4 jaroj ili do ĉefe, do ekte fakte estis iom malsame ĉe la malsamaj infanoj. De la plej aĝa ĉiukaze jam do tre frue parolis tian miksaĵon de 3 lingvoj, estis la rusa de la patrino, do Esperanto de mi kaj germana de la ĉirkaŭaĵo, do ŝi parolis tiun 3 lingvojn iel miksite komence kun 2 jaroj eble kaj poste iel pli bone la germanan ol la aliajn, sed poste ni daŭre iris al Esperanto-aranĝoj, ankaŭ Esperanto tre frue aktiviĝis jam kun 3 jaroj, mi dirus, kaj ĉe Paŭlo la dua eble Esperanto aktiviĝis nur eble kun 4 jaroj, kiam ni estis kune ĉe Esperanto-aranĝo, ĉar estis tie iu itala knabino iom pli aĝa, iom similaĝa al Milena, al nia plej aĝa, kaj do li rimarkis, ke ŝi nenion komprenas, kiam li parolas germane, kaj do tiam li ankaŭ komencis uzi Esperanton, kaj ekde tiam bone parolas ĝin. Li havas unu bebon, la bebo estas duonjara. Mi instruas Esperanton al la bebo, sed ankoraŭ bebo ne respondas. Ĉu vi pensas, ke ĉe ni estas tiel? Ĉiuj infanoj ne parolas inter si Esperanton, sed kiam ni foje diras, ili foje elpensis ludon. Nun ni parolos ĉiuj inter ni Esperanton. Kaj estis amuze, kaj dum 1 horo ili faris tion, kaj poste denove revenis al la ĉeĥa, kiu estas pli natura, facila por ili. Jes, ili ofte uzas en lasta tempo, ili kutimas uzi inter si, kiam ili estas solaj ludas, ili ludas en Esperanto, kvankam iam trairas reen al slovaka, iam reen, sed jes, ili ofte uzas. La lingvo-nivelo de infanoj ofte estas kaŝitaj, eĉ en la gepatra lingvo. Dum monatoj, foje jaroj, ili ne parolas, kaj subite ili diras tute ĝustan frazon, kaj mi spertis tion en Esperanto, do ekde la naskiĝo mi parolis, kaj kompreneble unue li ne respondis, kaj poste li diris kelkajn vortojn, sed la ĉefa lingvo estis la franca, do li uzis ĉefe la francan, kaj jes, mi ne plu bone memoras ekzakte kiam, sed okazis, ke subite li diris, mi ne scias, mi volas tion, aŭ simplan frazon en Esperanto. Kaj ĝenerale en Luksemburgo li ne ofte respondas en Esperanto, sed kiam ni estas en Esperantujo, eĉ antaŭ ol alveni al REF, jam en la buso kaj jam eble en la aviadiloj, li jam konsciis, ke li iros al Esperantujo, kaj li komencis pli kaj pli respondi al mi en Esperanto. Kio estas via nomo? David. Kaj kiom da jaroj vi havas? 5. Kaj kie vi loĝas? En Slovakio. Slovakio? Bone. Kaj kion vi ŝatas fari? Ĉu vi ŝatas ludi aŭ Mi ŝatas kalkuli. kalkuli? Kaj ĉu vi povas kalkuli nun? Nun mi kalkulas tute ĉiam. Kio estas via nomo? Niko. Kaj kiom da jaroj vi havas? 3. Kaj kie vi loĝas? En Slovakio. Slovakio ankaŭ. Bonega. Kion vi ŝatas? Ludi. Kiu ludo? Mi ŝatas ludi kaŝi-ludoj. Ankaŭ mi ŝatas ludoj. Mi ŝatas ankaŭ kaŝi-ludoj, sed ankaŭ aliaj ludoj.
Do ĉe niaj infanoj estis tiel, ke ni parolis al ili Esperanton, kaj sed ili kutime respondis en la germana. Ni ne devigis ilin respondi en Esperanto. Ekzistas tiaj gepatroj, kiuj ŝajnigas, ke ili ne komprenas, se la infano respondas en la nacia lingvo, sed tio por ni ŝajnis iom nenatura. Tio estas tute malsama ĉe ambaŭ. La pli aĝa infano pli multe aktive uzis ĝin en la juna tempo, kiam ili ankoraŭ multe miksas, sed ĉe la unua infano mi multe pli ofte aŭdis esperantajn vortojn aŭ esperantajn strukturojn, eble tra germanaj vortoj, sed tamen oni aŭdis, ke en la fono estas kvazaŭ Esperanto. Kaj ankaŭ multajn gramatikajn finaĵojn, ekzemple, en frua tempo jam. Dum la dua infano estis multe pli pragmatisma, ni diru, kaj antaŭ ĉio volis komuniki kaj ne zorgis pri finaĵoj nek en la germana nek en Esperanto, kaj efektive pli rapide kaj pli flue parolis, sed ne pli tiel atentis pri gramatiko, kaj efektive iĝis tre flue parola en la germana, sed neniam uzis Esperanton aktive post la komenca tempo de la lingvo miksado, kaj nur post la unua, aŭ fakte la dua, sed la unua, kiam la dua infano estis iom pli aĝa, aktiviĝis Esperanto per tio, kaj nun ambaŭ povas ŝalti inter la lingvoj, sed en la ĉiutaga vivo ili respondas kutime germane, ĉar tio estas la forta lingvo, kaj estas ne tiel granda kaŭzo peni ŝanĝi al alia lingvo, krom ekzemple, mi scias, mi estas en Germanujo, kaj oni volas atentigi pri io, kion oni ne laŭte diru en la germana, tiam oni povas uzi Esperanton kiel sekretan lingvon. Mi estis tre feliĉa hieraŭ vespere rimarki, ke li estis ludanta kun Kimlan ĉe tablo en la ludejo supre. Yes. Kaj ambaŭ ili estas francoj, kaj mi supozas, ke ŝi scias, ke li parolas la francan, sed eble li ne memoras, ke ŝi parolas, mi ne ekzakte scias, kompreneble mi ne diris, kaj ili estis ludanta tabloludon pri ranoj, mi ne komprenis la regulojn, kaj ili parolis la tutan tempon Esperanton, kvankam ili povus paroli la francan, kaj probable estus pli facile por ili. Ankaŭ nia filino tre memfidas, kaj ŝi tre fiere rakontas, ke ŝi parolas Esperanton, kaj iam estis iu festo pri Astrid Lindgren en la baza lernejo, kaj ĉiu infano havis iun flagon de propra lando, se havis alian landon ol Germanion, kaj ankaŭ ĉiu, kiu ne havis alian landon, ricevis iun alian flagon, kaj ili prezentis la nomojn de Pipi Strumpolonga en la diversaj naciaj lingvoj, kaj ŝi fiere eniris kaj diris: "Mi estas Pipi Strumpolonga, kaj mi venas de Esperantujo", kaj svingis la Esperantan flagon, kaj ni eĉ ne sciis pri tio antaŭe, do ŝi parolis kun la instruistino, kaj ili googlis la Esperantan flagon, ĉar ŝi ne estis certa, kaj por ni estis tiom kortuŝa momento, ĉu ne? Ĉar ŝi memfide svingis la flagon, kaj ĉiuj estis: "Oh, Esperanto, tio ekzistas, kiom bona afero", kaj ne, tio estas iom mortinta afero de iam ajn. Do por ni ĝi vivas, ni vivas ĝin, ĉu ne? Do Kiam oni volas eduki siajn infanojn denaske en Esperanto, oni ĉiam aliri centro granda fervoro al tio kaj sen devigo. Mi ne pensus, ke la lingvo estu riĉigo kaj ne estu iu devigo por ili, se ili pensas, ke ili devas tion fari por meriti la amon de la parentoj, tiam mi pensus, tio estus iometa misevoluo. Nun la tuta komento en partikulo. Kion opinias la infanoj mem? La plejparto de la infanoj ĉe REF estas tro junaj por vere diskuti sian sperton. Se mi parolis kun iuj de la pli aĝaj verdaj skoltoj, kiuj estis iom timidaj antaŭ la kamerao. Do ĉe la verdaj skoltoj ni tendumas kun multaj, kiuj estas samaĝa, jes. Kaj ni ofte faras interaktivaj ludoj,
kaj havas tempon en la naturo kaj povas iel esplori aferojn kaj lerni kaj mi ŝatas la programon. Do entute mi pensas ke estas tre facila lingvo kaj mi ŝatas ke estas multaj homoj el aliaj landoj kaj do simple oni povas lerni de aliajn aferojn kiun oni ankoraŭ ne sciis aŭ povis. Kion homoj diras kiam ili aŭdas ke vi parolas Esperanton? Ili unue ne vere pensis ke ekzistas tiu lingvo, sed poste ili ĉiuj volis ke mi parolu iom pri ĝi en ĝi kaj sed fakte ili ja ne povas kompreni, do mi simple diris ion ajn. Do, kion vi pensas pri REF? Ĉu vi ŝatas veni ĉi tie? Jes, mi tre ŝatas veni ĉi tien, ĉar oni vidas multajn infanetojn kaj mi ege ŝatas ludi kun infanoj. Io povas helpi. Ili metis Foje homoj diris, sed Esperanto ĉu tio ne estas tiu malsukcesinta afero? Yes. Kaj vi respondis? Ĉe ni ne estas malsukcesinta en mia vivo, ĝi tre sukcesis.